Zor bir mücadele oldu. Çok baskılı oynadınız. Golleri buldunuz. Geri dönüş yaptınız ve kazandınız. Sizin için maç nasıl geçti? Vallahi zorlu maçtı. Biliyorsunuz uzun bir süre mağlup olduk. Sonra geçen hafta galip geldik, bugün de galip geldik. Galibiyet serisi başladı, takım oturdu. Vallahi geçen hafta söyledim ama röportaj yayınlanmadı herhalde, bir aksaklık oldu. Bu galibiyeti de Gökçe ile Cem'e adıyoruz, askerdeki arkadaşlarımız. Onlar da 3-5 ay takıma gelecekler. Takım daha iyi olacak. Ama bugün Osman ilk defa oynadı bizde. Altay her zamanki bir görevini yaptı. Osman'a da teşekkür ediyoruz. Bir sene sonra ilk defa top oynadı. Aynen. Sırıtmadı çok. İnşallah Güzeldi. daha iyi olacak. Osman da bir şeyler söylerse. Benim ilk maçımdı. Güzel mücadele verdik. Aslında çok zorlandım ben kendi köşemde. İlk maçım olduğu için. İleriki maçlarda tekrardan oynama fırsatı bulursam daha iyi olacağız. Teşekkürler, iyi akşamlar. Sağ ol.